Nyob zoo nej lub sawv tus na yom, hnub no los thaij ib daim video tso saum huab saum cua rau nej lub sawv tus tau pom na, cov leej twg yog cov FC nyob hauv YouTube no thiab yom. Leej twg tau pom kuv daim clip no ces thov nej pab thab nqa kuv xoob YouTube thiab na, thiab pab tiv tam kuv na, thiab los thaij ib lub me me hiam mas hais keyboard no yom. Yog nej ho leej twg ho cawg kov ces pab tuaj qhia kuv na, kuv nyob rau lub zos Vang Vieng Cau Kiaj Khoo na, keyboard lub npe tias I950 yom. Cov no kuj zoo tiam sis kuj tsis tau yog cov zoo na, cov zoo cuaj xya xoom tej ntawd yom. Kuj muaj tseem vaj hauv no thiab na, mam sim rau nej saib lawm. Tseem vaj nrov zoo kawg na cov phooj ywg. Los thaij me me no rau nej tau pom yom. Txawm ho qhov twg kuv hais tsis yog puas cas ho thov nej ua txhim pub rau kuv na yom. Thov tso nrog.